هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل، ورضي منا باليسير السهل من خدمته. وصلى الله على نبيه محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث، وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا محمد بن المثنى الثقفي، حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من هذه؟ قالت: فلانة تسكر من صلاتها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما عليكم بما تطيقون، فوالله لا يمل الله حتى تملوا، وكان أحب الدين إليه ما داوم عليه صاحبه. رواه البخاري. حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي، حدثنا هشام عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من خير، ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب الصلاة قبل العيد. Ko? Wato, baabol ɗo ngol ɗo janngina julde, maana naafe yeeso iidi. Dagan goɗɗo naafa nyande julde suumaye ko layhaaji na, daga ɓe juulay iidi man. قبل العيد وبعدها. Hiddeko ɓe juula iidi man kam dagan o naafa na? E to dagan hidde o juula iidi o naafa, ɓaawo ɓe juuli iidi man, ɓaawo bo dagan o lora fuɗɗita o naafa na? وقال أبو المعلى يحيى بن دينار. Abul Mu'alla wi: سمعت, mi nani, سعيدا, wato Sa'id ibn Jubair, naa Sa'id ibn Musayyib. سعيدا ɗo Sa'id ibn Jubair, mi nani Sa'id ibn Jubair jaɓi hadiisa ɗo عن ابن عباس. كره الصلاة قبل العيد. Abdullahi ibn Abbas wanyi wato julde yeeso iidi, ɗo naafata. Sey to nder juulurde on ɓe juulata iidi man, wakkati man o yehi nder juulurde man, dangi o naafa, sey o waɗa tahiyatul masjid. Amma Abdullahi ibn Abbas kam, o wi ɗum ganyaaɗum on haa maako goɗɗo naafa yeeso nde o juulay iidi man. Bukhari wi: حدثنا أبو الوليد. Abul Walid yecci amin, Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi. قال, Abul Walid wi: حدثنا شعبة. Shu'ba yecci amin. قال, Shu'ba wi: حدثني عدي بن ثابت. قال, Adiyu wi: سمعت, mi nani, سعيد بن جبير, o nani Sa'id ibn Jubair al-Asadi go, ko wato al-Asadiya jotta. عن ابن عباس, o jaɓi hadiisa ɗo Abdullahi ibn Abbas, o wi: أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج, wurti, يوم الفطر, iidi julde suumaye. فصلى, o juuli, ركعتين, raka'aaje ɗiɗi. Abdullahi wi: لم يصل قبلها ولا بعدها. Wato naane kam, hadiisa may daga aran ma, a yi o waddi ngol, ilti ngol. O waɗi تعليق بصيغة الجزم. وربما يورده معلقا لكونه معلوما أو قد سبق، قصد احتياجه لما ترجم لا جمع حديث بباب شمل، لباب الأبواب حديث واحد، وآية فقط لباب ترد. Ɗum pat ɗum waɗi ɗum hawti haa ɗo lan. O waddi no hadiisol may mu'allaq go, amma o waɗi siga jazma. O wi: قال المعلى، سمعت سعيدا. Abdullahi ibn Abbas no wani naafila. Jotta sey o hewtini hadiisol may annabiijo, o wi annabiijo wurti nyande iidi. O naafay yeeso iidi man, nonnon ɓaawo iidi man bo. ومعه moy? Bilal. Wakkati man ɗo, Bilal ɗo wondi be annabiijo man, sallallahu alayhi wa sallam. Wato, saa'i feere o wi لباب أبواب حديث واحد. To o wi baabu ɗo, to wadda hadiisol bo ɗo tanna baabu ɗo. Jotta باب الصلاة قبل العيد وبعدها, hadiisol bo ɗo tan o waddi. Kanjum Abdullahi Gondo wi: لباب الأبواب حديث واحد، وآية فقط لباب ترد. Feere bo to o wi baabu man ɗo, to wadda aya ɗo walaa hadiisol. Ɗaɓɓita hadiise ɗiɗi shahi be sharhi maako ɗo walaa, to o wadda aya o sala. وبابها لا شيء فيه ويبن، بابك لا إلى حديث من عدن. Ɗo kam en heɓi baabuwol O wallini baabuwol gootol, hadiisewol gootol. Ɗo bo baabuwol tan be aaya. Nokkuuje goɗɗe bo baabu man tan, walaa aaya, walaa hadiisi. Babu bila turjumatin. O sala. Imam Bukhari wi, bismillahir rahmanir rahim. Babu ma jaa fil witri. Baabuwol ɗo, ngol ɗo jangina ko wari haa nder hadiiseeji Annabiijo iwgo e witru. Witru ɗo kam waajibi na? Hadiisewol Abdullahi ibn Umar en, hadiisewol Tabarani en, waato Annabiijo ɗo wi'a, "Zadani Rabbi," Allah ɓeddani am salatan juulde, wa hiyal witru. Irin hadiiseeji man holli witru man waajibi. Ba Abu Hanifa en wi witru man waajibi. Ngam woodi haa Annabiijo wi'ata, "Wa man lam yutir falaysa minna." To ni goɗɗo juulan o watta witru, o waddata witru, Annabiijo wi o walaa nder yimɓe amin kam. Ɗaɓɓita annabiijo maako tan. To kanjum Bukhari wi ko wari iwgo e hadiiseeji Annabiijo ɗi wolwata haala witru, hande bo kanjum o janginta. Haddathana Abdullah ibn Yusuf, yecci amin. Qala Abdullah wi, akhbarana Malik. Malik yecci amin. O jaɓi hadiise ɗo an Nafi. Malik jangi ngol haa Nafi'u, o jangi hadiise ɗo haa Abdullah ibn Dinari. Kanjum waɗi o wi wa Abdullah ibn Dinari. Abdullah ibn Dinari ko Nafi'u man ɗo, gooto maɓɓe man jangi hadiise man an Ibn Umar. Ko akhbarana Malikun an Nafi'in an Ibn Umar. To pat pukaraaɓe Abdullah ibn Umar. Ko akhbarana Malikun an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar. O wi anna rajulan, gorko, sa'ala, ƴami Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama an salatil layli, juulɗe jemma. Ƴamɗo man ɗo, woɓɓe feere wi ɗo Abdullahi ibn Umar man. Amma nde wari hadiisa ɗo wi anna rajulan, gorko. Woɓɓe wi ngam waaqi'aaji man feere feere, woɓɓe wi ɗum arabiyu, goɗɗo ladde, ƙauyeejo on wari ƴami ƴamol man. O ƴami an salatil layli. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo wi, salatul layli, juulde jemma, masna masna, juula ɗiɗi silmina, ɗiɗi silmina, ɗiɗi silmina. To a yi kulol gasay, sey a juula raka'aare woore tan. Darna juulde man nonnon, haala juulde jemma man. Ngam nane ma, naafe man ɗum a watta pat a timmina ɗe hidde kulol gasa. Ngam hadiisa en tammi jangugo. Fa idha khashiya ahadukum, to gooto mooɗon hultori as-subha, o ɗon yi'a suba kulol gasa o timminta naafe maako, to salla, Annabiijo wi o juula rak'atan wahidatan, raka'aare woore, tutiru lahu, nde witirɗina mo, ma qad salla, ko o juuli. Ngam inna Allaha tabaraka wa ta'ala witrun yuhibbul witr. Abdullahi ibn Umar filli ɗo. To o juuli, o naafi, o naafi, o naafi, o naafi jemma man, o yi, o laari agogo maako, o yi kulol ɗo ɓadi gasugo, o juula raka'aare woore tan. Ngam Annabiijo wi kala mo juulata naafata jemma man, o juulata juulu pat, o walaa nder ummaatoore man. To ngam man an bo yaawu law hidde kulol gasa. Witru man bo ɗo mari waktu, wakkati a naafata man ɗo, hidde kulol gasa ɓe naafata witru man. A juula witri man. Wa an Nafi'in, o wi o jaɓi haa Nafi'u, anna Abdullahi ibn Umar kana yusallimu. Abdullahi ibn Umar ɗo silmina bayna rak'ati, hakkunde raka'aare woore, wa rak'atayni, be raka'aaje ɗiɗi, fil witri, haa witri, hatta ya'mura, haa o umra, bi ba'di hajatihi. Waato witru man ɗo, a laari hadiisul Abu Ayyub al-Ansari, o wi Annabiijo wi, "Man istata'a minkum an yutira bi khamsin falyutir. Wa man lam yastati' an yutira bi khamsin falyutir bi thalathin. Wa man lam yastati' an yutira bi thalathin falyutir bi wahidatin, wa man lam yastati' an yutira bi wahidatin falyumi ima'an." Asee witru man ɗo naa ban no en jogiri ɗo. Wadda shaf'i, artira shaf'i, juula rakaaje ɗiɗi, silmina, nden juula witru kam, ɗo maajum Imam Malik yehi. Kanjum bo ɗum sharɗi kamala on, naa ɗum sharɗi sihha. Ibnu Hajar wi'i, wato al-Asqalani wal Khurasani, o wi'i sahaaba'en Annabiijo ɗo ɓe fottini dow witru kam ɗum darɗe tati on. Yo a hawtindira darɗe man pat, a juula, a wadda ɗe, a umma, a wadda ɗe haa tataɓre man a silmina. Jotta haa Abdullahi ibn Umar mo laatake, kanko fuu witru maako man darɗe tati on. Amma to o woodi haaje, sey o juula ɗiɗi o silmina, o umra ɓinngel maako, yo waɗanam kaza, sey o wadda hoore man. To sey to haaje fe'ani mo. Amma to haaje fe'aay, sey o juula darɗe tati man pat tokkotirɗe. Hadiisawol en janngi jotta ɗo, Annabiijo wi'i deydey mo waawata juulugo raka'aaje jowi wakkati gootel, silminaago bo wooto tak, to o juula witri man banni man. To o waawataa, juula raka'aaje tati tokkotirɗe o silmina. To o waawataa, o wadda raka'aare woore. To o waawataa bo, ɗo bo sey o sappa haa o jooɗi man. Naafila pat timmi, lutti witru, witru bo o yotti nyawu maako warti, amma o waaway o sappa. O waɗa Allahu Akbar, o haɓɓa e juulugo witru may, Allahu Akbar, sey o turna hoore maako. Ngam heɓa o nasta, inna Allaha tabaraka wa ta'ala witrun wa yuhibbul witra. Ngam Ibnu Hajar man o wi'i, wa qad sahha anin nabi sallallahu alayhi wa sallama annahu awtara bi khamsin la yajlisu illa fi akhirihinna. O wi'i hadiiseeji shahidi dama waddi Annabiijo nde o ummi o juula witru man ɗo, o juuli darɗe jowi tokkotirɗe. O jooɗaay fa, o wadda nde o ummo, o ɓedda nde o ummo, o ɓedda nde haa sey nde o waddi rakaaje jowi, nden o silmini. Sey tiiɗa. Nden Sa'd ibn Abi Waqqas, a laari nde ko fe'i hakkunde maako be Abdullahi ibn Mas'ud. Sa'd ibn Abi Waqqas woni nder sahaaba'en woɓɓe feere, kamɓe bo, ɓe juulataako shaf'i may. Walaa naate ɓe hanndinta sam, to ɓe ummini darnde woore man tan ɓe juulata. Sa'd ibn Abi Waqqas banni watta. Abdullahi, wato Sa'd ibn Abi Waqqas banni watta. Muawiya, kanyum ma banni watta. Sayyidina Usman kam, kanko won uwa uba ma. To wari o dari haa witru ɗo, o haɓɓi anniya juulugo witru, to o dari, o nangi daga Bakara ɗo, o rukataa sey to o yotti Naasi. To o yotti Naasi, o ruk'i rakaare woore man ni weeti, aɗa timmi. Mawɓe. Ɓe ɗo ka anndi irin tawiliji men ɗo pat wala wakkati. Mi nyawɗo, a olsa ɓilli am, nyawuji, noy, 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 pat wala, ɗum dari ɗum dimbata. Jannde bo irin jannde maɓɓe. To daga Sayyidina Usman man, Sa'd ibn Abi Waqqas, Muawiya, ɓe fuu kamɓe ɓe hannde ko nafe ma witru man tan ɓe juulata. Sa'd ibn Abi Waqqas nde raka'aare woore o juulata, Abdullahi ibn Mas'ud sey wi mo, Sa'du, a yi o kaawu annabiijo, an kam ko nde raka'aare woore tan a juulata? A juulataako ko da rakaaje tati a silmina? Sa'du wi woore man dagataako na? Abdullahi ibn Mas'ud wi dagan. Sey dey juulugo darɗe tati tokkotirɗe silminaago wooto ɓuri. Sa'd ibn Abi Waqqas wi mo, "La azidu alayha shay'a." Ɓeddataa raka'aare ko woore dow witru mi waddata. فغضب عبد الله بن مسعود. Sey o yerdi na? To na o welna ma ko a waɗa ni ko? Ɓe pat ɓe ɗon nder ɓe arande'en silmugo. O ɗo kanko jeego'aɓo haa Islaama, o ɗo bo kanko jeeɗiɗaɓo. Nde go'o ma Sa'd ibn Abi Waqqas man, o wi'a kala mo silmi fuu nyande o silmi man silmi. Ngam man kam nga na o jeeɗiɗaɓo ma sam. Mo silmi hande ɗo fuu nyande o silmi man, nyande on man ma silmi. Foti ɓe ɗo pat silma fajira, kanko bo silma kiikiiɗe. Ɗo ngam man a foti jangingo o ɗo haala diina na? To witru man ɗo to goɗɗo naafini kam, bana ɓaawo Esha'i jotta ɗo, o juuli Esha'i, sey o ummi o juuli witru maako tan tan. Ɓaawo ton, to o ummi o ɗo o yiɗi o naafa kam, darnde woore o waddata, o tikkina be arandere laato shaf'i, nden o wadda witru haa ragare darnde maako bannan, ko witru o wartino o waddi bo he'i. To haa ɗo, sey moodiɓɓe luuri. Tunde Annabiijo wi, goɗɗo naafa to o hultori taa subaha waɗa o juula witru, holli witru ka wakkati mum haa kombi gasgo bolol to woni. To ban jotta a juuli witru, ɓaawo ton a ummi a naafan. To moodiɓɓe woɓɓe feere wi sey a wadda darnde woore a hawta be arandere go cika shaf'i. A lora umma a wadda witru haa ragare ton. To amma to haa deydey bana haa sulusul layli ragare jemma to a naafino witru man, nden a nani ɓandu ma a heɓi nashaɗa a fuɗɗitay a naafa, to ɗo ka a waddata wonde feere. Nde a naafi haa ragare jemma man ɗo nde he'i. Walaa nde a waddata. To kanjum o wi'i, كان يسلم بين الركعة، Abdullahi ibn Umar laatake o ɗon silmina hakkunde raka'aare والركعتين في الوتر، amma sey to haaje feƴƴi fa. حتى يأمر ببعض حاجته. To walaa haaje ga o timmina. Min kam yi'a kanjum ɓuri hoygo ma. Juula raka'aaje joyi a jooɗay. Irin ba darnde amin Fatiha be Kul huwa ɗo. Ɗo kam joonde walaa, a juula tan joyi a timmi, jotta ɗum qiyamul layli mai timma. Kanjum ɓuri hoygo. To tati man ma non non. Haa wadda raka'aare tataɓre man on ɓe silmina. To amma enen a yi'an arti en gasni sey to goɗɗo juuli shaf'i. Haani juula shaf'i be witri, ko na o wi banni fu waɗata. Ngam witru kanka walaa. Bukhari wi, حدثنا عبد الله بن مسلمة. Abdullah ibn Maslama yecci amin. O jaɓi hadiisol ɗo عن مالك. Malik jaɓi ɗo عن مخرمة، مخرمة بن سليمان. O jaɓi hadiisol may عن كريب، أن ابن عباس. O wi'a ɗo Abdullah ibn Abbas أخبره, yecci mo. Yecci Makrama go. أنه, kanko Abdullah ibn Mas'ud, بات, o waali, عند ميمونة, haa Maymuna. وهي ميمونة خالته, ɗum yaapendo maako. Abdullah ibn Abbas wi, فاضطجعت, mi waali, في عرضها, njaajirka, وسادة, waato bana katifa wani, kanko sey o waali haa njaajirka katifa wani. Nden o wi, واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في بولها. Annabiijo be Maymuna bo ɓe waali haa njuutirka tigaaje man. Waato ba daago ni na ɗo ɓuulu, ɗo bo argu. To jotta ba Ibnu Hajar man, o wi Abdullahi ibn Abbas kam, haa les o waali ni, kosɗe Annabiijo ɗo meema mo. O heɓi to dow o waali bo, haa deydey hoore Annabiijo. Amma ɓe ɓuri yerdugo haa les o waali ni. Annabiijo be Maymuna ɗo waali haa ɓuulu. فنام, o wi Annabiijo ɗaani, حتى انتصف الليل, haa jemma sendi caka. أو قريبا, ko ɓadiiɗo min be sendi caka man. فاستيقظ, sey Annabiijo man fini. يمسح, o ɗo moyta, النوم, ɗoyɗi, عن وجهه, accini yeeso maako. ثم قرأ, wurti o janngi, 10, 10, آيات, aayaaje, من آل عمران. Waato o wi'no, ويل لمن قرأها ولم يتفكر. Bone woodani mo janngi aayaaje man ɗo, o numay. O waɗay tafakkuru dow maaje. Nde o jangi aayaaje 10 go, thumma qama, hooti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummi ila shatin, haa gol booro, mu'allaqatin ɓiltaango, fatawadda'a, o nangi, fa ahsana, o wo'ina al-wudu'a nangarɗam. Thumma qama, hooti o ummi, yusalli, o ɗon juula, fa sana'tu mislahu. Abdullahi wi min ma mi waɗi bana o waɗiri man. Nde o ummi o dari kanko ma, a yi'i Annabiijo moyti moytinɗo ɗi haa gite maako, o wi kanko ma sey o moyti moytinɗo ɗi man haa gite maako. Annabi o jangino aayaaje 10 ragare Ali Imrana, kanko ma o jangi aayaaje man. Nde nangi timmini ɓili booro, o ummi kanko ma o ɓilti booro man o nangi. Fa sana'tu mislahu, fa qumtu ila janbihi. O timmini nangaram, o wi o ɗon dari faago e wuttudu Annabiijo go. Amma heedi wuttudu nano to o dari. Fa wada'a, Annabiijo wallini yadahu, junngo maako al-yumna nyaamo, ala ra'si, dow hoore am, wa akhadha, o nangi, bi udhni, nofru am, yaflituha, o ɗon waalita ndu, summa salla rak'atayn. Nde o dari mo haa to haa nde go o fooɗi o lorni mo haa ɗo. To haa ɗo riwaya ɗo bo woni a wuttudu nyaamru man o dari ni, amma Annabiijo hoosi junngo wallini dow hoore maako, moyti, moyti, sey nangi nofru maako waɗi ka moyrugo ndu. Walaa ko watta. Abdullahi ibn Abbas wi, summa salla, hooti Annabiijo juuli, rak'atayn, darɗe ɗiɗi. Summa rak'atayn, hooti o ɓeddi ɗiɗi. Summa rak'atayn, hooti o ɓeddi ɗiɗi. Summa rak'atayn, o ɓeddi ɗiɗi. Summa rak'atayn, hooti o ɓeddi ɗiɗi. Summa rak'atayn, summa awtara. Darɗe noy ɗo? 13 ɗo, ɓe wi'a Annabiijo kam ko nde 10, ɓe wi to man 11. 13 ɗo ɓe wi woodi naafe o naafay o ɓaawo Isha'i. Hidde zuura o naafa non, ɓaawo zuura o naafa, hidde asira o naafa, ɓaawo magariba o naafa. Nden hakkunde ɓaawo Isha'i be hakkunde magariba be Isha'i o naafa, ɓaawo Isha'i o naafa ɗiɗi. To wari ɗiɗi ɓaawo Isha'i bo, kanjum o fuɗɗirta haa qiyamul layli maako. Woɓɓe feere banni wi, woɓɓe bo wi a'a, rakaaje man 13 man be witru. Ngam en tabitan ko hadiisol feere a tawan rakaaje may 11. 11, 11, 11 man ɓuri ɗuuɗugo. To sey ɓe wi nden ka sey 13 ɗo, rakaaje ɗiɗi ɓaawo Isha'i bo kadi ɗe hawtata. Summa idtaja'a, hooti o waali, hatta ja'ahul mu'azzinu, haa sey tinoowo warani mo. Faqama, o ummi o dari, fa salla, o juuli, rak'atayni, rakaaje ɗiɗi. Summa kharaja, hooti o wurti, fa salla subha, o juuli subha. Weeti. Bukhari wi, haddathana Yahya ibn Sulaiman al-Kufi. Yahya ibn Sulaiman yecci amin. Qala, Yahya wi, haddathani ibn Wahb. Abdullah ibn Wahb yecci amin. Qala, Abdullah wi, akhbarani Amr ibn al-Harith yecci amin. O wi, anna Abdurrahman ibn al-Qasim haddathahu, yewti mo, o jaɓi hadiisol man an abihi, haa Qasim. O jaɓi hadiisol man an Abdullah ibn Umar. Wato Qasim jaɓiwol haa Abdullah ibn Umar. Qala, Abdullah ibn Umar wi, qala Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, salatul layli, juulde jemma, masna, ɗiɗi, masna, ɗiɗi. Ɗiɗi a silmina, ɗiɗi a silmina. Jemma kam. Amma haa riwaya feere wi naange kam, to a juuli nayi, silmini silminaango wooto, bila basa e wala. Jemma kam ɗiɗi ɗiɗi. Naange bo, ko a juuli rakaaje nayi, silminaango wooto bo, ko wala aybe. Moodiɓɓe wolwi dow man masin. Fa idha aradta, to ni a muuyi, an tansarifa, no a firlita, farka', ruku, rak'atan, raka'aare, tutiru laka, nde witirɗina ma, ma sallayta, ko a juuli. Jotta ka naafi man a somi, heƴi ma. Shikenan, sey a wadda woore tan. A yi'i Abdullahi ibn Umar hoyɗino. Yimɓe feere wari nangi mo ɓe ɗiɗo. Ɓe ɗo yaara mo faago yiite. Nden ɗiɗo go ɗo haɓana yaarugo mo faago yiite, sey ɓe fotti be goɗɗo. Sey darni ɓe, wi mo ta o ruttora. O yecci Annabiijo koyɗol man, Annabiijo wi, "Ka ni'mar rajul, madalla gorko." o saa'iijo, sey to o laataaka qiyamul layli tan. Diga nyande man o accay naafugo qiyamul layli man, o wi o accataa bo haa o maaya. Nonnon man bo. To ngam man darɗe jemma qiyamul layli ɗo, mbarjaari on ɗe mari ɓuri sembe. Ngam Annabiijo wi Abdullahi ibn Umar ɗum saalihiijo, amma ko usti mo, ustani mo daraja ni, walaa naafa qiyamul layli. Ngam man to a yi goɗɗo ɗon naafa qiyamul layli, nawafilul duha, duha kama woni dammugal gongal feere woni haa aljanna man, woɓɓe feere wi ɗum innde aljanna ma sam, duha ɓe ƴownata dammugal man. Sey naafooɓe duha man nastirta ton. O naafan qiyamul layli, naafe jemma ɗo. O naafan duha man, o naafan ɓaawo silminango. To a yi o acci waɗugo ɗi ɗo pat, to moodiɓɓe wi ɗo alaama on ɗum a heftirta o meeɗaama faada Allah. To goɗɗo jaɓɓitaama faada Allah ni, kuuɗe khayru o waɗanno pat o acca. O warta suudan, dunnaaɗo. Qiyamul layli man, goɗɗo naafan ba jotta ɗum. Ngam Seydina Abubakar be Umar ɗo, ko ɓe yeeso be no hoyri. Seydina Abubakar kanko, ɓaawo Isha seɗɗa o naafa qiyamul layli maako. O wangintaako bo sosai, o janngataa be cembe. Seydina Umar bo kanjum bo haa ragare jemma to o naafata qiyamul layli man. To sey ɓe yecci Annabiijo, ndaa ko sahaabu'en ma mawɓe ɗo watta. Annabiijo wi nonnon. Fadeema, Seydina Abubakar kam anndugo mbarjaari qiyamul layli man ɗo, o waɗi o naafila, o ɗon hula taa o maaya o naafay. Hakki ɗuuɗugo mbarjaari man. Nde o yi o juuli Isha o ɗon foofa kam, o anndaa ko ragare jemma tawan mo, ndikkana mo o yaha waɗa o naafa daga jotta, o heɓa mbarjaari man. O wi nonnon Umar bo o tawi qiyamul layli man o naafaaji ɗi. Ngam man wakkatiyel ngele ɗon ɓuri haanugo goɗɗo naafa ragare jemma. Kanko bo to Allah ummini mo kam, o naafan deydey wakkati haani ɓe naafata. To o ummay bo, shikenan, naa ɗum waajibi dow maako. An Seydina Abubakar, ɓaŋtu daande ma seɗɗa to a ɗon jannga. Omar, an bo a janngo be sembe, an bo leesnu seɗɗa. To ngam man masaba a tokki fuu. A yiɗi a naafila ba, daga ba jotta a umma a naafa ma. Darɗe 100 on a fuɗɗi daga jotta ma, a yi ta awa 3 a timmina. To a ɓoyno 100, 100 ma. Amma 100 ɗo ka sey alhamdulillah ɓurwa ma. Na ɗum ɗe nawɗe masin kanje kam. To a yi an ka sey masaba Seydina Umar haa ragare jemma to, a waawan a umma wakkatiyel man, ɗo bo falillahi alhamdu, naafu wakkati ma. Amma to goɗɗo fuɗɗi ɗum ɗo, ta o jaɓa sam o acca. Mahma yakun. Ngam mahma yakun ɗo en janngi hadiisol jotta, Annabiijo nasti dow Aisha. O tawi debbo feere ɗon jooɗi be Aisha man. Sey o ƴami Nana Aisha, moy a jooɗi ɗo? Aisha wi, ɗum Hawla'u bintu Tuwaytin, tasuru min salatiha. Annabiijo, debbo ɗo o waala, o naafa haa weeta. O nyalla ɗo suumina. Annabiijo wi Aisha, ma, jeeɗa, alaykum bima tutiqun. Mi lesbitini on ko on waawata. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Allah sattataa hokkugo mbarjaari, sey to on satti huuwugo kuugal. Ngam man a tawi an darɗe rakaaje 13 en janngi ɗo, ɗe ɗuuɗani ma. Rakaaje tati tan a waawata naafugo kala jemma fuu, bisimilla. Ngam Allah ɗum o duumiiɗo, o jaɓataako bo sey duumiiɗo. Rakaaje ma tati koo ndey a naafan ɗum ɓurani ma be a ronda 100 ma. A waɗa hannde tan, be janngo, faɓɓi janngo a do'a, a ɗo waali, a waawataa. A tampi. To Allah yiɗaa banni. Kanjum haa ragare hadiisol man o wi, "Wa kana ahabba dini ilayhi ma dawama alayhi sahibuhu." Kanjum Allah ɓuri yiɗugo. Huunde nde a hoo'ata, a hoo'a ko a waawata, a duuma dow maare. Naa a hoo'a ɗuuɗɗum, a waɗa hannde, a waɗa janngo, faɓɓi janngo, salwa ma a acca. To qiyamul layli man ɗo, to a yi'a rakaaje jowi ɗo tan a waawata, to bisimilla, jongu jowi mai ta accu. To a yi'i a waawan 13 be witru man, ɗo bo taaki. To a yi'i, iri ajidu quwwa, a ɗo mari sembe, a waaway ɓornugo, a waawan 100 ma, bisimilla. To a tawi an 300 a waawata, bisimilla. En tawi Ahmad ibn Hanbal en 300 ma nafata. To a wi 1000 a waawata ɗum bo, bisimilla. Nafa 1000 ma. Ko a waawata ni an kam, ta ronda ko a waawata ko. O wi, "Tutiru laka," nde witirina ma, "ma sallayta," ko a juuli. Qala al-Qasim, Qasimu wi, "Wa ra'ayna," min yi'i, "wa ra'ayna," min yi'i, "unasan," yimɓe woɓɓe feere, "munzu," ngilla, "adrakna," min hewti hakkiilo, "yutiruna," ɓe ɗo witirna "bi salasin," rakaaje tati. A yi'i ko wari ko? Qasimu wi o hewti moodiɓɓe jam'en annde. Kamɓe bo witru maɓɓe man darɗe tati ɓe juulata. "Wa inna kullan la wasi'un," o wi ɗum pat ɗum desiiɗum, ɗum daggi ɗum walaa aybe. A juula tati a silmina man ɗo, rakaaje tati a silmina, walaa aybe. En wi joyi a waɗan tati a silmina rakaaje joyi, a silminan tati. Amma arju, o wi mi ɗo tamma, alla yakuna bi shay'in minhu ba'sun. Min kam mi tamma walaa aybe haa maajum tan. Juulugo tati silmina man. Ngam ɓe gasni mo e hadiise man ɗo, Annabi o juuli rakaaje joyi, silmini. Ɗo kam ɓe wi, "Wa lam yajlis illa fi akhirihinna." Ɓe gasni. Nden Annabi juuli rakaaje tati, silmini. Tati ɗo kam, o senditina ko o hawti, kanjum on ɓe luumi. Woɓɓe wi'a o hawti ɓe, woɓɓe bo wi'a o senditi. To kanjum Qasimu wi o ɗo yi'a kadi aybe walaa haa dow ko waɗugo banni. Bukhari wi, haddathana Abul Yamani. Abul Yamani yecci amin, qala, o wi, akhbarana Shu'aybu. Shu'aybu yecci amin. Shu'aybu jaɓi hadiisol may an Zuhri. Zuhri jaɓi ngol an Urwa. Urwa wi anna Aisha akhbarathu. Aisha yecci mo anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi o laatake yusallimu, juula, 11 rak'atan, rakaaje 11. Kanat tilka salatuhu, Aisha wi, 11 ɗo kanje woni juulde maako. Ta'ni bil layli kam. Ay 13 bo walaa ko. Aisha ka ɗo on o jooɗi o wi rakaaje 11 ɗo, ɓe witru ɗo, kanje woni juulde Annabiijo. Juulde maako jemma haa o acci duniyaaru. Amma fala tas'al, ta ƴamu fa, an tulihinna, juutuki darɗe kam. Ta ƴamu ɗo kam. Wa husnihinna, be wooɗuki darɗe man ɗo. 13 ɗo waɗe bana Allahu Akbar juulde meeɗen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamu alaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamu alaikum. Allahu Akbar. Mimman yusalluna ala awraki. Ruku'a walaa, sujuda walaa, i'tidalu walaa, tumanina walaa, pat ɗi walaa. Na irin juulde may kanko o juulata. Imam Malik wi ta ƴamu juutuki juulde man, ta ƴamu bo wooɗugo kam. Ngam to o juuli, o juuli, o somi, haa darɗe 11 man o jooɗan. To o jooɗi, o jannga, o jannga, o jannga, sey lutti bana aayaaje 100, o nanga koppi sey o umma o dara, o jannga 100 o ruka. Ɗo kam o ɗo jooɗi jannga fa. O ɗo jooɗi, o ɗo jannga, o ɗo jannga, to lutti aayaaje 100, o nanga koppi, sey o umma o dara. O jannga 100 man o ruka. To ngam man a nana 11 ɗo, a wi'a jotta ɗo kam nder minti 5 ma ɓe timmi. Ta ƴamu juutuki darɗe man be wooɗugo darɗe man. Bukhari wi, fa yasjudu sajdata. Hadiisol Aisha man ɗo, Aisha wi Annabi on haa nder darɗe raka'aaje 11 man ɗo, haa nder maaje, ko haa ragare darɗe man nde go'o, nde go'o bo haa caka darɗe man. Nde go'o ka haa aran o watta non man, nde go'o bo haa caka naafe maako man. Nde go'o bo haa ragare. Amma ni Aisha wi fa yasjudu, nder rakaaje man o ɗon sujida, as-sajdata, sujideere, min dhalika, irin ko wolwa ɗum ɗo, qadra, fodde, ma yaqra'u ahadukum, ko gooto mooɗon janngata, 50 ayatan. Haa nder, wato rakaaje man ɗo, woodi haa o yahata o sujida, to o sujidi, o ɓamtataa hoore maako, o ɗon sujidi. Deydey fodde ko gooto meeɗen janngata aayaaje 50. Ɗo ka sujudeere tan. Qabla an yarfa'a ra'sahu, yeeso daga o ɓamtay hoore maako. Wa yarka'u rak'atayni, o ɗon ruku'a rakaaje ɗiɗi fahin, qabla salatil fajri, ɗo bo rak'atul fajri. Summa yadtaji'u, hooti o waala, ala shiqqihi, dow huttudu maako, al aymani, nyaamo, hatta, haa, al mu'adhdhinu, seedinoowo, ya'tiyahu, warana mo, lis salati, ngam juulde. O naafi, o timmini, sey o juula rak'atul fajri. O naafi ɗe kanje bo, sey o waali huttudu maako nyaamo. Ngam man to goɗɗo waalan ɗo, janngan deydey moltirteeɗe man ɗo, Ayatal Kursi en maako, Naasi, Falaqi, deydey ko anndi o janngata to o wari ɗaanugo ɗo ni, o jannga ɗum, amma ɓe wi o jannga be cemmbe. Naa o wara tan o jannga non non, no ɓe hakkilo hakkilo ɗemngal maako tan ɗo dimba ɗum. Aa'a, o jannga haa a jannga haa terɗe ma nana a ɗo jannga man. To ɗo ka waɗi, seyɗanuuji kalluɗi pat ɓadataako ma haa weeta. Amma doole sey wona be cemmbe. To janngi ko janngata waalan dow leeso ma ɗo, waalira wuttudu nyaamru. To ka banni moodiɓɓe kam pat waalirta. To annabo'en be walo'en ɗo kamɓe bo, ɓe walan ɓe tella on. Yatafakkaruna, kamɓe bo ɓe ɗon numa, ɓe ɗon mimsita. Amma waala hippa kam, ko fuɗuɗaro kam, ɗo kam sey seyɗaanu kam. Kanjum kam dagataako sam. A tawa goɗɗo on o waali, o hippi kip, ɗo kam sey heeferɓe be seyɗaanu watta ɗum. Kanjum waɗi ɓurna a tawa ɓe walaa rewɓe ɗo, to waali hippi man ɗo, ɓe ɗo hoyɗita. To waali hippi ɗo, ko a tawa junngo ɗo nder sangata. Ɓe ɗo jogi al'awra. To seyɗaanu waali hippi, a waali a hippi kam pat ma jogo al'awra ma. To kadi hakkilana ɗum masin. Sey ƴewta ɓikkon to waali, to waali a tawi ɗo hippi ma, hoppa haa umma. To maani waalan banni a fiya ɗum ni waalata, ekkitan waalugo no waalirte ma. To kadi o wi annabiijo waali ala, summa idtaja'a ala shiqqihi, wuttudu maako al aymani. Hatta ya'tiyahu mu'adhdhinu. O seedoowo ɗo waali man haa seedinoowo warani mo. Lis salati, ngam juulde. Bukhari wi babu sa'atil witri. Wakkati ndey haani goɗɗo juula witru man? Abu Hurairata qala wi, awsani nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bil witri qabla an-nawmi. O wi awsani haa feere khalili, beldiɗɗaawo am wasi am. O wi annabiijo wasi mo, o wi mo taa o jaɓa o ɗaano o juulay witru kam. Wato a yi annabiijo man ɗo, awtara fi awwalil layli wa fi wasatihi. O witirɗini daga aran jemma man, o waɗi caka jemma, o witirɗini ragare. O wasi Abu Huraira bo taa jaɓa ɗaana juulay witru. Wadda raka'aare woore ɗo kam e nden haani. Bukhari wi haddathana Abu Nu'man Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi. Haddathana Hammad ibn Zayd ibn Dirham. Qala haddathana Anas ibn Sirin. Wato, deerɗiraawo Muhammad ibn Sirina go. Qala, Anas wi, qultu, mbimi, libni Umar. O wi Abdullahi ibn Umar, ara'ayta rak'atayni, a yi'ay rakaaje ɗiɗi na qabla salatil ghadati. Utilu, mi ɗo juttina al-qira'ata, jaŋde, fihima, haa maaje. O wi Abdullahi ibn Umar yecca mo le habaru raka'aaje ɗiɗi yeeso juulde subaha ɗo, o ɗo juttina daande man, kanko kam o waɗi juulugo juttina. O ƴami Abdullahi ibn Umar. فقال عبد الله بن عمر wi, كان النبي صلى الله عليه وسلم, annabiijo laatake, يصلي ɗon juula, من الليل e jemma, مثنى مثنى, ɗiɗi ɗiɗi, ɗiɗi o silmina, ɗiɗi o silmina, ويوتر o ɗon witirɗina, بركعة raka'aare, ويصلي o ɗon fuɗɗita o juula, الركعتين rakaaje ɗiɗi, قبل صلاة الغداة, yeeso juulde subaha. Wato rak'atul fajri, o ɗon juula ɗe hidde o juula subaha. Amma, وكأن الأذان, annabi to fuɗɗi juulugo rak'atul fajri ɗo, a numma darnango. Ko sina yimɓe ɗon mi ma. Nden to a ummi a juula e rak'atul fajri, to a waɗi Allahu akbar, a nani ɓe fuɗɗi darnugo ka, no a watta? Na a yawɗinan ɓe nan law, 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 law. To annabi to ummi juulan rak'atul fajri ɗo, o wi sey a tamma, wato sey darnango ɗo haa noppi maako, o nani ɓe darna on. Hakkilo ɗo yawa. Nana Aisha wi haa yikki ma bana wala ko o janngata haa nder. Hammadun qala wi, ay sur'atan haa yawuki. Hakkilo yawan, a tamma o darnango haa noppi ma. Jotta a nanu ma ɗo darnango. Bukhari wi, حدثنا عمر بن حفص الكوفي، حدثنا أبي، baaba am yecci amin. قال حدثنا أعمش، A'mash yecci amin. قال حدثني مسلم، Muslim ibn Subayhin go Abu Kurayb al-Kufi, عن مسروق بن الأجدع, ko ka pat Kufa ɗum ko e nande tan. Jaɓi hadiisol mana Aisha, قالت, Aisha wi, wato, كل الليل, wato, أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم, annabi sallallahu alaihi wasallam o witirɗini كل الليل, kala jemma fuu. Hadiisol en janngino naane. Aran jemma, o witirɗini. Daga aran o juuli witru, nde go o yaha caka jemma ma o juula witru, nde go bo haa ragare. Amma witru maako may hempi haa ragare man. O witirɗini aran jemma, o witirɗini caka jemma. Nde o fuɗɗi witirɗingo ragare jemma ɗo, o accay ɗo haa o acci duniyaaru. Kanjum kam, kanjum waɗi o wi witiri maako may hempi haa ragare jemma. Amma naane ko o juula aran, o witirɗina haa aran, o witirɗina haa caka, nde o fuɗɗi witirɗingo ragare jemma ni, o accay ɗo haa o acci duniyaaru. Wato holli witru kam, ragare jemma man ɓuri. Yawwa. Ɗum walaa haala nasiru, to a anndi a hefti ragare jemma man a umman. To en jarataama, to a hoora haa ragare jemma man, donc wakkati man ɓuri kan. Na nasiru, na aran hadiisa en nuski, ko ɓe ɗo ba. E min no Sayyidina Abubakar e ka aran jemma man ɓuri. وتره, witri annabiijo man وانتهى, hempiɗi, إلى السحر, kawwe bakkol. A yi witru ka to buurol gasi wakkati misali. Kanjum kam. Kanjum o wi witru annabiijo may hempiɗi haa wakkati bakkol. Deydey wakkati buurol gasa ɗo, to ton witru maako e hempiɗi. Yo o fuɗɗi juulugo wakkati sahru ni, o waccay haa o acci duniya. Bukhari wi, باب إيقاظ النبي صلى الله عليه وسلم أهله بالوتر. O findina yimɓe maako fuu juula witri ma. A yi hadiisul Tabrani ko fil Awsati. زادني ربي صلاة وهي الوتر. O wi haa nder juulɗe jowi ɗo Allah ɓeddani mo juulde wonde feere, kayre woni witru ma. To ɓe ɗaani fuu o findina ɓe. Bukhari wi حدثنا مسدد بن مسرهد yecci amin. قال حدثنا يحيى، يحيى بن سعيد القطان yecci amin. قال حدثنا هشام، Hisham yecci amin. قال حدثني أبي، Hisham no Urwa go ha. O jaɓi hadiisol man an Aisha. قالت, Aisha wi, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي, ɗo juula, وأنا, min Aisha, راقدة, mi ɗaaniiɗo, مضطجعة, mi de'iiɗo, على فراشي, dow be'itte maako. فإذا أراد, to ni annabiijo muuyi, أن يوتر, no witirɗina, أيقظني, o findina yam, فأوترت, mi witirɗina. Annabiijo ka ɗo naafa, ɗo naafa kanko bo o ɗo waali. Walaa ko watta. A jotta a tawa enen kam, Ko ngam mayde man huunde hulniinde kam. To dari. Waɗi Allahu Akbar. To goɗɗo ɗon yeeso ma ma, a yi'an o ummi wakkati man. O wi'e daga o maayay a juulanan na? Walaa ko watta mo. Aisha wi o ɗon haali haa yeeso Annabiijo banni. Nde goo kama en jangi, hakin suudu man ɗon illi. A yi njaajirka on pi'e 10, yotirka suudu man pi'e 7. Annabiijo man to jangi sujida ɗo, sey o meema kosɗe Aisha, nyobba kosɗe mum kam nde o sujida. Aisha kam ɗon waali haa yeeso maako, o ɗon juula. Ngam man banni man dagan, to o naafi, o naafi, o naafi, sey o findina Aisha wakkati witru waɗi, umma juula witru. Sey o umma juula witru maako man tan. To ngam man tunde rewɓe kam, naafugo irin naafe ɗe yimɓe naafata man ɗon saɗana ɓe. O ɗaana kanko kam, a ɗon naafa. Wakkati a yi'i witru waɗi ni, sey a ummina mo tan o naafa kanko. O heɓi shafi, o waɗi be witru man, shikenan. To o ho'i masaba Sa'd ibn Abi Waqqas en, Muawiya en, Sayyidina Usman en, raka'aare woore o silmina, ko waɗa aybe. O heɓi witru man. Wato haa hadiisol ɗo famtini en jotta, a umman a waɗa ka naafugo debbo ma kam ɗaani ko rewɓe ma ɗon ɗaani. Haa wakkati a timmini ko a watta, a ummina ɓe ɓe naafa. Na an on a ɗon waali a ɗon ɗaani, kamɓe ɓe ɗon naafa. Na to woɓɓe feere rewɓe maɓɓe on tiiɗɓe. Nyalla wancugo ɗon jogi booro, ɗon wanca, wanca, jemma wari ni do'a, haa to ɗon waali tan, ɗaani de. Mi somi, debbo umma naafa, to ƴeewi banni on kam, ɓe yerdani debbo man. To baaba en may ɗaani, ƴeewi man teddo, o nyeɗa ndiyam, o rufa mo, walaa ko watta. To ɗon jonta goɗɗo ndiyam umma tan, to ummi ma bo taa ɓernu. Ngam haala dewal on, ko nde an a somi, ko nde a somi. Amma o rufana ma ndiyam ɗo ngam a umma a naafa fa. Na way ngam goɗɗum o ɗon mari haaje ma ko nde feere, ɗo kana kallu. O yi'i a naafata on, dagi ɓe o rufana ma ndiyam ngam a umma a naafa. To o rufi ni o waɗi dow laawol. O wi alaakira, fa iza arada an yutira, to Annabi no muuyi witirɗinki, ayqazani, Aisha wi o findina fa awtartu. Bukhari wi babun liyaj'ala akhira salatihi witran. Naafa, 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 waɗa raggare juulde ma ka witru tan. To a juuli witru kam, taa fuɗɗita juula huunde feere. To haa a somi a juuli witru, to a somi jotta kam, a ɗaanan ko a huuwan kuuɗe ma goɗɗe feere, ko a yahanan iyaalu ma, a juuli witru ma. A silmini witru, a waɗan haaje ma, sey a tawi haaje ma man ma huuɓata. To ngam man wakkati man ɗo, Annabiijo man yerdani ma a jooɗa, taa umma a dara nde a somi jotta ka, a jooɗa a timmitina naafila ma. Ngam woodi haa waɗi banni man. To a yaadake a juuli witru, dow a siwtan no sey a faasiti, to haa a jooɗi ma a lora a hakkila tan a jokka naafila. Bukhari wi, haddathana Musaddad ibn Musarhad yecci amin, haddathana Yahya ibn Sa'id yecci amin. O jaɓi hadiise o an Ubaydillah. Qala Ubaydillah wi, haddathani Nafi'un. Nafi'u yecci amin. Ko Nafi'u haddathani yecci am, o jaɓi hadiise an Abdillah ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, Annabi wi, ij'alu akhira salatikum bil layli witran. Waɗe ragare juulde mooɗon bil layli jemma ka witran, witru. Haa ɗo kadi Allah foondu en bee salaaman.